100 йис им, гьелбетда, гьуьрмет авуниз лайихлу яш я. Амма эгер ихтилат физ хьайитӀа тамам са миллетдин, халкьдин руьгьдин гуьзгуь тир газетдикай, им са лугьудай хьтин яш туш. Алай 2020 лагьай йис «Лезги газетдин» юбилейдин йис я. Газетдин тарихдикай, алай вахтуникай, гележегдикай чи репортажда. 100 йис я, дуьз са асир. «Лезги газет» вич кӀелзавайбурухъ галаз санал регьят тушир дурумлу ва баркаллу рехъ физ. Са асир я газетди уьлкведа, чи республикадани, гьакӀ чи кьиблепатан районрани кьиле физвай вакъиайрикай жемят хабардариз, кхьиз. Сифте газет 1928 лагьай йисуз Ахцегьа машгьур алим, журналист, вичи лезги алфавитдин кхьинрин кьил кутурбурукай сад тир Гьажибег Гьажибегован редакторвилик кваз «ЦӀийи дуьнья» тӀвар алаз акъатна. Анлай кьулухъ са шумуд сеферда тӀварарни дегишна: «Социализмдин пайдах», «Коммунист», «Лезги газет», са шумуд кьилин редакторарни дегиш хьана. Коллективни агъзурралди тиражарни хьана. Алай вахтунда газетдин кьилин редактор жегьил бажарагълу журналист Мегьамед Ибрагьимов я. Газетдин гьар са нумра им редактордин хиве авай чӀехи жавабдарвал я. КӀелзавайбурун фикир желбдай, гьар садаз газетдин чинрилай вичиз интереслувал авай информацияр, макъалаяр акъудун. Газетдиз акъатзавай макъалайрин, санлай къачурла, газетдин вичин ери, гьелбетда, кӀелзавайбуруз хъсан чида, гьабуру къимет гузва гьа кардиз. Ахпа чаз къвезвай, редакциядиз къвезвай чарарай аквазвайвал, газетдин ери, дережа пис гьалда авач. Чкайрилай чаз жуьреба-жуьре пешекарри, муаллимри, мектебда кӀелзавай аялри, студентри кхьизва чпин чарара, кагъазра абуру къейдзава газетда хьанвай дегишвилерикай, чпин теклифар, меслятар гузва мадни хъсанрун патал, вуч авуртӀа хъсан я лагьана. Са гафуналди, чна кӀелзавай касдихъ галаз гьамиша ихьтин сих алакъа хуьзва. И алакъади чаз мумкинвал гузва газетдин ери мадни хъсанардай. Гьелбетда, гьар са вахтуниз вичин тӀалабунар ава, прогрессдихъ галаз санал фена кӀанзава. Икьван чӀавалди, мисал яз, редакциядин коллективдин хиве авайди анжах са газет акъудун тиртӀа, 2018 лагьай йисалай чи хиве алава везифа тунва газетдин электронный вариант, сайт. Газетдин сайт арадал гъуниз кьетӀен фикир гана, 2019 лагьай йисан эвел кьилера чи машгьур программист Заур Агамов лугьудай стха ава, ада жуьреба-жуьре уьлквейрин кӀвалахни рекьяй вичихъ еке тежриба ава, гьада чаз телефондин версияни арадал гъана сайтдин. Исятда, мисал яз, интернетдиз гьахьдай мумкинвал авай гьар са ватанэгьлидивай дуьньядин гьи пипӀе аватӀани, гьахьни хьиз интернетдиз «Лезги газетдин» сайтда таза хабарар кӀелиз жезва. Лезгистанда вуч кьиле физватӀа, Дагъустанда гьихьтин хабарар аватӀа. Чи сайтдин кьетӀенвал ам я хьи, сайтда хабаррин кьве лента ава: сад урус чӀалалди, сад лезги чӀалал. Лезги чӀалал чна чи иллаки Кьиблепатан Дагъустанда кьиле физвай вакъиайрикай, чи халкьдин уьмуьрдикай гузва, урус чӀалал акъатзавай лентада гьабурухъ галаз санал, санлай къачурла, Дагъустанда гьихьтин кӀвалахар кьиле физватӀа, гьукуматди гьихьтин крар кьиле тухузватӀа. Куьлуьди жуьреба-жуьре хилера спортдин, образованидин, медениятдин хабарар агакьарзава агьалийрал. И сайтдин ерида гьалтайлани чи агалкьунар екебур я. Хейлин лезгияр исятда жуьреба-жуьре уьлквейра ава, Урусатдин хейлин шегьерра яшамиш жезва. Гьабурузни газет подписка авун, и чарчин вариант четин акъвазва, багьаз акъвазва, Урусатдин почтадин каталогдик кутунин къиметар екебур я. Редакциядик ахьтин такьатар авач, чна электронный подписка арадал гъанва интернетда, сайтда. Гьар са ватанэгьлидивай гьана чи сайтда регистрация хьана, онлайн подписка лугьузва адаз урусдал. Онлайн подписка авуна хьиз, гьар хемис юкъуз газетдин цӀийи нумра кӀелиз жезва компьютердин чинлай. Жуьреба-жуьре йисара «Лезги газетда» тӀвар-ван авай журналистри, писателри, шаирри, алимри кӀвалахнава. Газетдиз вичин агъсакъаларни, тарихчиярни ава. 28 лагьай йисуз, 21 лагьай июндиз, сад лагьай нумра «ЦӀийи дуьнья» газетди акъудна, адан сад лагьай редакторни чи Гьажибег Гьажибегов хьана. Адан жавабдар секретарь гьа чӀавуз ялавлу шаир, Халис Маяковский лезгийрин. Алибек Фатахов. Адан жавабдар секретарь тир газетда. Гьакьван зурба чӀал чидай, кар чизвай, чӀалар, урус, лезги, туьрк, вири чӀалар хъсандаказ чизвай, гъавурда авай инсан Гьажибег Гьажибеговахъ галаз къуьн-къуьне аваз газетдин са шумуд нумра акъудна. Гьа вахтунда жегьил журналистар язвай Зиявдин Эфендиев. Зиявдин Эфендиев кьилди газет акъудзавай балугъчияр патал Дербентда. Ахпа и чи ЦӀийи дуьнья газетдин редактордин заместитель хьанва хейлин вахтунда. Назир Агьмедов, Исмаил Вагабов ва маса ксар, а вахтунин жегьил журналистар, гуьгъуьнлай абурукай хьанва и газетдин редакторар, кьилин редакторар, заместителар, жавабдар секретарар. Лезги журналистикадин сифте камар, сифте цӀерер лап фад арадал атанва. Абурукай чаз чизвай делилар чи гъиле гьатнава. Сифтегьан журналистар яз чи тарихда чаз чизва Алкьвадар Гьасан эфенди. Алкьвадар Гьасаназ тарс гьинай атана? Гьада хьи вичикай публицист. Адалай вилик хьана Ярагъ Мегьамед хьтин. Адан чӀехи буба дедин рекьяй, вичин хайи буба Абдуллагь хьтин, Исмаил эфенди хьтин, маса ксар, гьа вахтунин шаирар, гьа чӀаван прогрессивный просветителар. Амма газетдин кьилин макьсад им хайи чӀал хуьн я. Лезги газетдин редакцияди, винидихъ за къейд авурвал, чӀал хуьниз кьетӀен фикир гузва. Чна алатай йисуз, 2018 лагьай йисуз, редакцияда лезги чӀалай онлайн курсар кардик кутуна. Ибуру кьетӀенвал адакай ибарат я хьи, дуьньядин гьи пипӀе аватӀани, хайи чӀал чириз кӀанзавай лезгидивай интернетдин куьмекдалди чи редакциядихъ галаз алакъадиз экъечӀна, хайи чӀал чириз жезва. Ахпа чна Леки фондунихъ галаз 2018 лагьай йисуз аялар патал рангар экъуьрдай ктаб арадал гъанва. Ктаб туькӀуьрнавай стха чи зам Куругъли Ферзалиев я, вичихъ гьа рекьяй еке тежриба авунва стхадихъ. Ахпа гьадалай къе чна 2020 лагьай йисуз лап и мукьварал Мавил чапханадихъ галаз са проект гъиле кьунва. Мадни гьам аялар паталди я. Неинки аялар патал, аялар патални, жуьреба-жуьре яшар авай лезги чӀал чириз кӀанзавай гьар са кас патал чна лезги чӀалан пособияр арадал гъизва. Ибур тафаватлу я школаяр патал акъудзавай ктабрилай, ина махсус ихьтин тапшуругъар жезва аялдиз, чӀал чир кӀанзавай касдиз чӀалакай дерин чирвилер гуда. И кар, гьи проектдин сергьятра чаз кьуд-вад ктаб акъуддай фикирар ава, Аллагьди гайитӀа, и алай йисуз Мавил чапханадихъ галаз санал. Лезги газетдин редакцияди чи карханайрихъ галаз, идарайрихъ галаз, чи газетдин подписка авай вахтунда куьмекар гузвай стхайрихъ галаз гьамиша чими алакъаяр хуьзва. Иллаки чи арада аваз ихьтин стхавилин, дуствилин алакъаяр Лезги радиодихъ галазни, Лезги театрдихъ галаз. Исятдани чна давамарзава. Вичин юбилей газетди чӀехи агалкьунралди къаршиламишзава. Имни йисан эхирдай республикадин гьукуматдин жуьреба-жуьре наградаяр, дипломар, пишкешар къачун хьана. Вилик мадни чӀехи агалкьунар къазанмишун, генани гьар са кӀелзавайдан фикир желбдай, интерес авай, кхьин тавунвай макъалаяр чапдай акъудун ква. Куьне хабаррихъ яб акална. Сагърай куьн гьелелиг.